Hej, tikilloat mistale piutamut uatrappa tauma. Innerrattukakkuiuppu isingissangilarsi. Ksia ullamik eqqartussuak pisiatsiala januarin pisiortorpiangi vippaaksia nuunnikuusak ilangukkusuppak taavut imma tissimparikkun pisiaranikuusak ila eqqaanikuungisak eqqaalaarusuppak. Qaqukkuiuppungaasiit qullera aton atussaarnikuusara atorpara imma bedriartoram ajoraluartum backup-imil pisinikuunanga kisianni aallarteriaruma aallaqqaamu nalu eqqaamangikkia eqqaarernikuunerlu una argan oil imma nuttanu uliaavo pittaasoruissu iluartoruissuuksia anginaartuulaaraanni aqanguani qulittariaqattaallan immaksia ilikkariartuaaleriarukku qanut atussanerlu pisiatsialaruissuuvo pittaasoruyo uannu misuttaarnikkoruissuungama uan iluaqutaasoruissuu taaksiannuit panerpata taan atussallu piukkunnartoruissuu januarin pisiniarnaversaaqqisaappuaksia tilpuujammat pisisariaqarlunga imma Perfect Lumia under qalipaat 30 base imma taaraappo imma malungilaarsinnaavastaappallaaраatto ksia saattungaam atortarak ajorpok massak bronzeringaatiarnikuungam taamam imma taarneruussutu isikkoqalaappo ksia iluarisoruissua ullnaallu atoraangakku orsupalilern ajorama ingerlaanna taa ilaatippara una puujarertaa imattul isikkoqa puujariinnaarvo akikittu taan rimmel staymaats pittaasoruissuuksian imma akisu misilinnikkuungeriaak una misilinniaannerlu tilpuujoriam pisiariva maatassim pisiarivat uku eqqaasaksiulli aam ilangullu unalu peqqissimingeqaangal nuannareqaakka misingisimangama allaangila ammera aali pinnersaqqallu allaangila uanga kusarnarna soorlaamat taava aam uku eqqaarusuppak imma januari naalereersup siaringaluarpaaksia takku innequna uppiarangua ataatungaatigu ammaraanni liipitaqarpo liipipumaajuo imma meeqqan piukkunnarnerullan taaksia taqqanu ai inequnginermullia aam tasksia pisiaralu imma pinnersaasivin inequnaqutaalluni taa aam aajuk pisiarisamma ilaa imma una ukkua pisiarisakka taavalu assammiuq nuisissuara nassaarilariarlu imma ukkua pisiarivakka pro-systemi taavalu naililakki striparin ma unersarinnerussa stripari ukku amingaatigisarikkin iluami kukinnu atortuuteqarpianginnam naat kukinnu atortuutik imma amerlalaarsinnaaruat allanisanilliulksia uasulnaammangingannak taakkua amingaatiak taaval ukku qalipaata issoo pikkungalum aappaak qillaraattoq aappaa oransia imma sionissam atortassuakka una atullattaareerpaa qillaraatto taakku qanorma leopardsin kukin imma misileraallаттааллуа qernertot midataani ikkuttaqattaarlu ikkusanartorium aam inissippu una atorlugu ataas fra kroneqarpo taavalu atoreeruknunguppata striparertaasuli atorsinnaallu taa assammiuteqarn ajorpa assak pualaraattunguungam naammagisaqarpiarn ajorlu taa una pro-system nassaariva 130 kronelik assaa pikkungaara angisuukullaallan taavalu assammiut amerlasuu atoraangakki ilasaangaarami mikingilaaruk aattailuami assakassaak puallartittal
una isso iluaraara pikkuna kullaam kukik qalipaqqittussaaput qalipangittaappak ayornaqa ulluluttarnerm narwa nuissua niaqunguneru angusaarnikuamiksi 130 kroner netungakku kultiusartaakka tangalissarnes naililakkim qallernikua sudinikingila ulnaallu atullataasappara naililakki millu qalipaateqingittumi maattornikuariarik nuun ajorlun iluarisoruyussuara taamaam pikkuna kullammil kiisam assammiuterpaaluqaraluarpunga taa una aamma siarnil pitaappunga eqqasarlu aappa naililak nalinginnaasunut aappa qillavaattun atortarniarlu una nalinginnaasun atortarniarlu pisiarivari suli pisiaraavo imma iluartoriussuam sikuntialungui pulateqqavuk vatsin atuisariaqarni naililak piiartaramin sukkaanna taa pisiatsialan ilaavu una iPad tooqaraluaramak sianil angivallaaqimmat nessissaarnikuungakku nessartarakku 3G atortarakku sumikkaluaraangamaluun internetsim isertuaannarusukkam una pisiariva iPad mini 3G talik puani parluimma takutilaarsinnaavara iPad qarna sungiutereernikuak massak una iPad mini ateraallannikuara imma iluarisorioruyussua 3G taqallunilu Instagrammi tawajusappa Instagrammi uani ateraallaaqqavut imma malinnaarusukku ittakannit killuaqquakki imma atortorioruyussuak internetti taa una mikineralaanguum taaskinnu aama naammakkajunninngorma suli aatta iluam nissarninngorpaaksianili pisiatsiaraangittortaa aajuna puua ukuttartaa angivallaaramik kiaasim pisiaavaa 300 kroonilerlu eqqarsarlu ila iPad minim allaqqavo ajornaviangila taa ksianili YouTuberlu isiinnaassangaangama puua qinngarisoruyuusappara imma takusinnaasit asseqqalaaramin itseqeqqui taavalu YouTubemi assingiingittuni applikationini itseqeqquan imaattortariaqartaa asseqqasaramin toorsinnaanan imanna ajittaannaavittariaqarlu taannartaa nuannariнгилaaksianil nuannarivara iman inississinnaaneqa puua sivittarpara taamassak imaarnikuusakka spot cleaneraangakki ima makeup børstik un atortarpara sol imaaqanu oimskykkin atornikuusak børsti uuminga salilaanginnarlui atorsinnaasappaksi soorunam salittarpak videoqap allam takoreernikuas immaqa taan atortarpara annikittuaralaanguam imma sinneqaaruapksi pumpeqqissinnaangilaqa taa Wet n Wild mingaannerso tinted moisturizer kiisam nunguppara taa mun sivittajaarsuam pinginikuaa Max Factor Under Eye Concealer Master Touch iluartoriussu imma piseqqissuung imma luumimi atorniangikkaangama taan atorsinnaasarikku qolleraaqeqqiimiuqqaqorteqqiimilaarpa taa stray assingiingittu aama nungupput taavalu True Mattera aam nunguliivippo puuinnaa aajun takusinnaawas ksia nunguliivipparan eqqaariinginnarpara nunguttunut taa Helena Rubinsteinera panersimassianingingikkaa qangala pingingakku taa aama Wet n Wild mingaannerso ima mega length kiisam nunguppara taa ukkumarlu nunguppakka Max Factor mingaannersu Lash Extensions Effect taa iluartorioruyussuupput aki eqqaamangilakkaksian imattu børsti taqarami ua børstivi iluaangisarik uku plastikkan børsti taqarpu
Tamaan killikkallarpua neriulluanuannarissa isikkunuannariнгuk video takkukkumaap ajoaruattum kinguattaoqqasorioruyussuungama neriorsuui saqittaararuallua neriorsuutik eqquutsinngittoortaqittaappak ajoraruattum kisia neriulla angumarseqqissallua neriulla taqqisinnaassisusi idom akisaqattaatarnikuungis allaan allakkaangama Instagramimi suliaranikuusis takusaqattaarerluin issoornuannaraara takutittaattarissi quyanarlu taamanna allaffingilaarlua apersulaarlua pisarissi misingis simanerulertarpa immiussingaangama oqaluussaqarlua quyan isinginnaarsinnaangavit takoqqiliivippungun bye